Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban 25 April 2021. Berita malam tu dipunka enggau program imunisasyen nasional renggat kedua di bagi menua Miri ke berengkah kemari mujur. Menteri Bekuasa ba Komiti Penyengga Penusah Bagi Menua JPBB Miri, Datuk Lee Kim Shin nengah penerang media iya kemari madah diri tepantup ati enggau atur pengawa meri vaksin Covid-19 di Sepital Miri. Ku iya, bisi 216 vaksin Covid-19 udah diberi ngagai raban orang lunggar umur, raban ke bepemedis baka darah tinggi, kemi manis enggau raban nyelai pendiau OKU. Udah nya, iya ngabas proses meri vaksin Covid-19 di Sepital Miri seraya madahka bisi 3,510 dos vaksin Covid-19 diterima ba renggat kedua ungkup bagi menua Miri. Nya alai Datuk Lee meransang mensia mayuh patut ngerejister diri nerima vaksin ba aplikasi MySejahtera tauka nengah laman web khas di www.vaksincovid.gov.my. Berebak enggau nya, ngagai sapa ke nadai aplikasyen MySejahtera tauka nadai internet tau ngaduka peminta betuchuk vaksin Covid-19 ba empat palan baka ke diripih tu. Berita udah tu, projek ngaga baru sapat dinding tebing sungai Kampung Temong Putah diatu udah tembu meruan lalu ulih nagang penyadi tanah tusur ari tebing sungai nya. Projek ke digaga nengah belanja 140 ribu ringgit nya endang projek Mesra Rakyat PMR nengah Duta Khas Menteri Besai ke Asia Timur Jipun, Korea Selatan enggau Taiwan, Datuk Seri Doktor Richard Riot Jaem. Pia mega, Tuai Raban Bansa Robinson Toy madah projek nya udah tembu meruan kena bulan Mac tu tadi. Nya alai iya meri terima kasih laban projek nya mujur tembu ba taun tu. Di Lundu, urung 316 peranak Kampung Sileng Dayak di Lundu ke diasuh bepekul tauka atur mindah betagang diterit PKPD udah bejalaika atur nyidik kes berampit ACD. ACD dipejalai dikena nyidik kes positif ba genturung pendiau nya beduduk ari dua kes positif ke udah ditemu dia. Kampung Sileng Dayak Lundu berengkah PKPD kena 23 April nyentuk 6 Mei 2021. Di Mukah, mensia mayuh lebih agi raban orang lunggar umur ke bedau register nyadi penerima vaksin Covid-19 dilalau register enggau lengkas. Kenu ko Tuai Raban Bansa Kampung Datuk Mukah, Julahi Hassan ari tuchuk vaksin nya, mensia mayuh bela ulih nyaup mutuska pengelekai pandemik. Jadi saya syorkan supaya kepada masyarakat yang belum lagi mendaftar untuk mendapatkan vaksin, silalah berbuat demikian kerana itu adalah cara kita untuk mengatasi penularan wabak sekarang ini. Bukan sahaja itu, tapi juga melindungi diri sendiri dan melindungi orang lain. Itu yang sepatutnya sama-sama kita pikul satu tanggungjawab untuk memutuskan penularan wabak yang begitu berbahaya sekali sekarang ini. Julahi madah munyi nya maya dirandau kru UKAS pengudah nerima dos keterubah vaksin ungkup orang lunggar umur ba Dewan Suarah Mukah kemari. Udah nya siku orang ke udah pincin polis berusia, Jamil Oman madah pementas raban staf ba palan meri vaksin ngujung ke asai dituchuk nyau nadai berasai. Kita telah dilayan dengan begitu baik sehingga kita tidak merasakan bahawa kita akan mengadakan vaksin. Telah sampai di tempat mengambil vaksin, kita telah diarah untuk duduk sebelum kita ditemudugakan oleh pegawai-pegawai yang ada di sana, and then mereka telah memberi perkhidmatan yang terbaik dan sehinggalah mendapatkan vaksin. Dan saya rasa bohong orang menyatakan vaksin tu injection tidak sakit. Memang ada sakit sikit. Tapi oleh kerana layanan yang terbaik, kesakitan itu kurang. Renggat kedua program imunisasyen nasional di Mukah masuk hari kedua lalu andal ulih nuchuk 120 iku orang. Udah nya pengawak meri dos keterubah vaksin COVID-19 renggat kedua di Mukah endang niti hari bulan ke udah ditaga. Kenu ka Residen Mukah Hamdiah Bakir, raban sida nyelinting 120 orang lunggar umur ke udah dalam rikut. Chairperson JPBB Mukah nya madah proses meri vaksin nya bejalai enggau mujur. Nangkan ke nya Penghulu Besiri Keri madah vaksin chukup beguna nyadi dinding bulu tubuh. Nya alai iya meransang mensia mayuh anang takut nerima vaksin laban nya tau ngasuh semua orang bepengerai. Iya mega nangkan mensia mayuh terus nitihka SOP dikena nentuka penyakit nya ulih dipunas. Nangkan ke nya, bisi 36 iku agi individu ngenapka dos kedua tuchuk vaksin Covid 19 ungkup renggat keterubah ke diatur ba Dewan Suara Mukah maya Ahad. Maya dirandau UKAS, tebal agi sida madahka diri berasai lantang udah tembu betuchuk. Ba penemu Bujang Uri, pengajar ba SMK Three Rivers, iya ngelalau mensia mayuh enda ibuh rawan nerima vaksin. Saya telah diberi dos kedua vaksin. Jadi bagi saya rasa dos kedua ni saya rasa lebih tidak ada apa-apa kesan sebenarnya ya, kepada diri kita. Saya rasa macam biasa saja, sihat. Jadi saya harap yang mereka di luar tu kita janganlah merasa takut ataupun kita rasa was-was kata kita untuk mendapat suntikan. Sebenarnya suntikan ni bagi diri saya lah bagus untuk kita mencegah daripada terkena apa ni COVID, virus COVID-19 ni. Udah nya pengajar SMK Saint Patrick, Johnny Pun meri terima kasih ngagai Upis Menteri Pengerai Malaysia laban udah nyediaka vaksin ngagai rakyat di Mukah. Jadi saya rasa amat berbangga hari ini kerana telah mendapat vaccination yang pertama dan sekarang yang kedua. Jadi saya berterima kasihlah kepada pihak yang berkenaan KKM menyediakan vaksinasi ini kepada masyarakat kita di Mukah. Jadi saya menyerulah orang Mukah untuk mendapat vaksinasi di Mukah ini. Belak mansut ke penemu kesebaka pengajar SK Dato' Awang Udin, Helen Kueh Aik Ping, ti minta mensia mayuh datai nganjung diri nerima vaksin enti sidak bedau dituchuk. Ini adalah dos yang kedua, vaksin yang kedua, dan pada mulanya memang rasa gemetar, tetapi selepas terimanya okey, tak ada apa-apa. Bahagian yang menjalankan tugas dapat melakukannya dengan baik dan saya merasa sangat aman selepas menerima vaksin yang kedua. Dan pesanan saya untuk yang belum, segeralah dapat vaksin tersebut. Bagi saya, ia memberikan kita satu lapisan keselamatan untuk diri kita sendiri. Nakak tu dulu Buletin Ukas Iban begulai ngau aku Gabriel Romy ngau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipedak nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas dot sarawak dot gov dot my. Tentu ke kita subscribe Ukas Channel di YouTube.